raitor duwa bade za asé, Tanaicók za asé, Tanaicókor militeri giyói añárar hókkor jomat goillé komandar uddú ekkuare. Gar keñste cúru ói giyói. Assalamu alaikum. Aijja 3 tarík, 5 mac, 2024. Aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onora beggúnoré jumá mubarek. Hás gorí aijja onora montú agi goidé kessú ocántir hóbor loiyóre ar kessú kessú kúcir hotá yó asé. Tóile kúcir hotágan ki, ocántir hotágan ki, onoráre sáf gorí buzái diyum, aijja dui faár loiyóre hotá óibo. Ekkán kúcir hotá hoiyúm de honnán buli hoilé, añára Ruáingaré añára bicí uzara di fura social media gorom gorí felailam. Añárar báiyain zedún media gorí ókkol asé beggúne. Keén hon hotágan buli hoilé, añárar báiyain zedún asé beggún ettafak ói zogói, zedún tonzim ókkol asé beggún ettafak ói zogói, héen gorí añárattún bicí uzara di de asé, aij foijjonto uzara der. Tóile eçé bútottu dahá zadde añárar kissú kissú báiyain ettafak ói zar goddé héndilla dahá zar. Giyói de hailla Bangladec refuji kempottún kissú añárar báiyain Arkanor hékule faraiyé de héndilla hóbor faigí. Mog loiyóre larái goríbolla buli hoiyóre. Tóile tará zaga bor zagattú manúic ókkol loiyóre, yián to 3-4 din age tará uggúa miting goijjíl Bangladecor kempor mazé. Tóile étara bicí din fán saiyé Mog loiyóre uggúa óiyore dec azad goríbolla saádde, ehón Moge aró bec Ruáingar uore zulúm barái felaiyé. Eénore, yiánoré buzí fariyóre añárar kissú báiyain de óde óde rasta sóigán dóri añára ARSA loi uggúa óiyore ar militeri loi uggúa óiyore ham gorí, zeén niki Arkanottún Mogore añára dafai. Héen hoiyóre tará miting ókkol goijjé. Eénore giyói de hailla kissú báiyain Arkanor mazé faraiyé de héndilla hóbor faa giyé Bangladecor kempottún. Tóile mor báiyain, yián ekkán añár torfóttu onoráre bicí kúcir hóbor dilla gorí hoilam. Hás gorí yiánor fúañti fúañti bicí ocántir hóbor ó asé. Arkanor bútore ehón Mondhúr héthe onor mazé kissú kissú farattú manúic ókkol dóri dóri Mog bagiye lizar goi. Toi lizar goi de yián fore aiyér de, etaráre maribólla, Mogoré maribólla ki furusot añáráttu tuwa forer, ki rasta añáráttu luwa forer. Aij foijjonto Mogoré sáñt dóiya Arkanor bútore asé de híyanolla buli, hítara añáráre endilla zulúm gorí faredde. Añárar uggúa báiyor ekkán onoráre aññí kilip fúnai, giyói de yiánttu 2-3 din fán ei Mondhúr hé elakar mazé Tanaicókor híkka, Hawar Bilor híkka hondilla giya larái ókkol soler, hítara hondilla dhizain loiyóre boiccé, ar ARSAr torfóttu hondilla elan ókkol goijjé. Yián onoráre aññí ekkán kilip fúnaile, kilipor sáñte onorá bicí cúndor gorí buzí faribá mor báiyain. Étara mani ARSA dhak hondilla gorí maijjé de yián onorá ekkána gorí buzí só, forottí zaiyóre aññí yó kissú hotá hoiyúm, age yián fúni só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Bála asó né? Alhamdulillah, aññí bála así. Toi aññí de ehón Gozondiyattú, ARSA ore Gozondiyattú añár báifut uggúa asé de íba kol mari aiccé niya. Toi aijja raitor 2 baze za asé, Tanaicók za asé, Tanaicókor militeri giyói añárar hókkor jomat goillé komandar uddú ekkuare. Gar keñste cúru ói giyói. Toi zedún manúic asé, hédun dhahar. Añárar hókkor jomate fara fara aái guzoredde, uggúa uggúa átiyar loi, uggúa uggúa átiyar loi, hókumote átiyar aní thalai felaiyé éçe. Toi militeri neeli giyói de ARSAre gosái di. Toi uggúa uggúa átiyar loi, faijja maincóre hoódde. Híyattu ar asé né, toi faijja maincé no za. No za bóle añáre ehón kol gorí hoódde hína hotá yá. Toi bade aijja raitor 2 bazar mamela ariya. Toi raitor 2 baze militeri sak gorí giyói, ARSA ekkuare gari loi aró, gari loi aró goillé bóle, gari loi manúic Bangladecóttu aiccé de hín uddá golai felaiyé hoór, Tanaicókot. Toi bade e faijjare, e gorónor bútore maincóre hoódde, tuáñra átiyar loi, átiyar loi, zon uggúa uggúa átiyar loi, en hoódde. Híyan elan goijjé, manúic to no za. Toi hár cúkuriya, dúriri aijjar hóbor aññí failam de yían tuáñrare hoilam de ri báiyain. Te ehón last time, ehón bicí last time, bicí last. Añár cúddor báifut uggúa asé Gozondiya, Gozondiya. Toi maincóre átiyar ende loito hoódde no lodde soóna yá. Toi manúic ín. Ó mor bái ain, fúni faijjó né kilip án? Tuáñra hás gorí aññí kessú hotá hoiyúm de, añár góror bútore, Arkanor bútore zedún añár maa boin ar baf bái ain asó, tuáñra thaim hoóñtterolla boóut ikká de. Tuáñra górot boóut táile tuáñrare garanti diya, garanti diya hámaká Mog bagiye loi zaibói. Tuáñra honó ekzonor don basi nofaríba. Aijja 10 zon 10 zon, ek farattú 10 zon 10 zon loi giyé de. Héndilla hailla ar 2 din baade, 10 din baade añár moto 30 zon magibó. Eén óile aijja noóile hailla, hailla noóile foóru tuáñr hánir din hámaká aiyér. Ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, tuáñra hoóñtte buzíba de. Ó tuáñra zennár rosí dóra foré, zennár rasta dóra foré, rasta híyan dóro na. Tuáñra ki ólla bóut ikká de, mui de kessú buzí nofarór. Añára hás gorí Ruáingalla báfa sinta gorí de báiyain. Añára honík zone buzí nofarí de, tuáñra hoóñtterolla ki ólla bóut ikká de yían. Ó mor bazi ól, mor báiyain ól. Tuáñra RSA dhak der, military dhak der. Ze military añárare e Mogor sáñt diri zulúm gorá báil, hé military añárar bukot lor. Yá military nize baze, tanacó goré ARSA direct góla di. Military dhorar diri honó, ítara honó dec azad goríbolla de yían no, yían no buijjó. Ítara dhorai ARSA re héçe góla di military nili giyé goi. Mogor héçe zinní mal asé, zinní ziníc ókkol asé, iín beggún ódde ARSA r báiyaindóre di giyé goi. Zeén ki tuáñra sóolo, tuáñrar zaga tuáñra sóolo héngoi. Eén thaimor mazé mor báiyain, maiyafuain, morotfuain, bura, hoccá, gura, sáf gorí ARSA r mazé góli zogói na. Mog nodáiboi. Moge hé thiki faribó né, hé hocí faribó né Mog? Zodi ki añárar báiyainde beggún ettefak ói añárattú 5 lak, 6 lak, 5 laktú 6 lak Ruáingga asé Arkanor bútore ehón. Kintu 2 lak fuain ó muthé Mog zeni military asé, army asé, Mog zeni bagi asé, e hoi nam diyé, etarát asé, asé de kulo hale 28 házar, 28 házar. Tóile añárattú 2 lak noóibo, 6 lak Ruáingga asé de héçe. Juwan 10 bosórottú 40 bosóror dormiyanor mazé 2 lak noóibo, 1 lak noóibo. Barár gunor acá kella gorólle báiyain. Tuáñra héçe bútore asó de Arkanor bútore, tuáñra baár kúli giyó dinor baad de bóle gela. Arkan tuáñra azad gorí dehó na. Maiyafuain, morotfuain ek kutturote niyeliyóre Mogore pabilik óde, bagi óde ek kutturote maro. Ó mor bazi ókkol, tuáñra hoóñtterolla bout kiyé de kessú buzí nofarir, kessú buzí nofarir. Dhak der noní tuáñrare. Átiyar goóile logái tuáñra maçár mazé lami 2 din 3 din diyógái. Tuáñrar gagan basai faro fán. Endilla ar hone hoibó? Tuáñra thaim ya faiyó de híba, hárai félaiye en goilé mor báiyain, ar thaim ibá añárálla nuaibó. Mone goijjó, yián hotá yad raikkó, ze militariye añáráre pawar ekkán di raikké ehón, tuáñrar gaáre tuáñra sóolo, átiyar añáráttu lo, guló añáráttu lo. Tuáñrar gaáre tuáñra sóolo héngori zennán hoiyé, thaim ibá zodi ke tuáñra dam no do héngori, zindigilla tuáñrar mullo giyói, tuáñra ar fór sur thaim no faiba. En óile yiáno hotá báiyain buzí faijjó buli añí acá gorír. Ar uggúa báiye óde óde nize baziyó zoiya ARSAr mazé ar báiyoré yó dawot diyé dé, endilla ekkán onoráre añí kilip fúnaiyum. Añár báibar telifón lombor ó añáráre diyé ze, zetúnor mazé dhak de añár bái yián toiyar ó zaibolla. Hé tunor mazé añár bái híba, añár bái ar híba zaibo hoiyé, tóile ar oinno báiyaindóre yó óde óde dawot diyé. Tóile báiyain, añí onoráre añár bái híbar kilip ó fúnai ekkána gorí, ei báiye ki hoitó saádde kilipor mazé yián añáráre personal record diyé de record. Toi añí hás gorí báibaré no siní, ei báiye kilip gán diyé añáre, mane fura koumoré fúnai dito hoiyé, ei híba uggúa nize bái zaibo, oinno báiyaindóre dawot diyé de endilla ere, toi añí fúnai di, onorá fúniso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár Ruáingga báiyain beggúnore añár torfóttu salam, cómor. Toi báiyain, añáre ekkán aros gorá zadde, ki buli hoilé, tuáñra ze zentú faro héntu Bormát gólibolla kucíc goró. Tuáñra e mouka honó no faiba. Só tuáñra Mog bagiye aijja Indiattú farar, Bangladecóttu farar, Nepalottú farar, tará farar dóni, tará dec ín no loibolla. Toi tuáñrattú héndilla gorá no foribó né báiyain? Tuáñra ze zentú faro héntu faraibolla kucíc goró, tuáñra e mouka honó lon no faiba. Ar Bormá zetará asé ítararé hoó zadde. Ítararé hoó zadde ki bóle, tuáñra fara sári no zaiyógoi. Ar tuáñra fara sári zailé giyó ek góror mazé dui zon asó, tin zon asó, dui zon aró ekko dhaiyór fúañti tuáñra giya gorón, zoin don. Ar zon maa bóin loi tákon. Buijjó né? Ar ze báiyain zaiba, e báiyaine añár bái ibár loi kondak gorón. Buijjó né? Añí nize zaiyum. Buijjó né? Tuáñra e mouka honó no faiba. Ar zodi Bormat musolman zodi no tákile, Arkanor mazé manúic no tákile, ar Arkanor nam dóra no foribó. Buijjó né? Tuáñra ibár mazé norom gorí féla faille ar Arkanor nam dóra no foribó. Buijjó né? Añí nize zaibálla toiyar así, tuáñra yó zaibálla toiyar ón. Ze zentú fo entú. Buijjó né? Añár báiyor loi kontak gorón. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, mor bái, beci cúkuriya. Tuáñr kilip fana fúnaite hoiyé hísabe añí fura koumor muúntu tuáñr kilip fana tuli dóijji. Baade yó añár báiyain zedún Ruáingga zati asó, ar Bangladecót óite zaga ba zaga zedún ze zagat asó, onorá beggún toiyar ói zogói. Sáf gorí dóngco gorí félaibo héen hoódde, e dórar mazé zodi ki añára Ruáingga dóro óiyori no dahá héen hoilé Mogoré Arkan sáf gorí dóngco gorí félaibo. Hás gorí añí Arkanor bútore añár maa bóin ar baf báiyain asó de tuáñrare ekkán hotá hoitó no de, ó tuáñra aijjó foijjonto kiyólla Mogoré dhorór? Tuáñra hátiyar kiyólla no loódde, tuáñra larát kiyólla no zoódde, tuáñrare óliye no óliye mari félaibo, tuáñrare feci félaibo Mogé e dórat. E dórat Arkanor bútore zedún añár maa bóin asé, baf báiyain asó, tuáñrare sáf feci félaibo. Yá ze báiyainún añárártún Mog bagi legiyé, zaga ba zagattún aijja Kiri Farangottú yó, Mondhúr uttore Kiri Farang hoóde híyanottú yó, aijja 10 zon legiyé, 30 zonor nam loiyé, kintu 20 zon tágiyé goi, ar 10 zon tará garir bútore legiyé. Toi e manúic ín lizar de hoçé, gorér de ki, gorá bad de ki? Onorá eén tháro niki taráre hé lizar larái gorá dibo de? Añí tará training dibo hé tháro niki? Tará kúb bála gorí sine. Tará training dile tarár guli loi taráre maribo de yían. Añár Ruáingga koumoré diloré endilla sátaiyé Mog koum íne 1942ttú aijja 2024 aiyó foijjonto añára Ruáingga koumottú dil sáf no óibo. Átiyaror training diyé Mogé héen hoilé yó, tarár átiyar loi taráre no maille, héttunor mazé añáráre Ruáingga hoilé yó tuáñra no dhaiyó. Añár Ruáingga koum zodi ki, Ruáingga sóiyi zonom zodi ki óiye de óile, ar Mogor training or mazé giyé de óile, tará Mogé training dile yó, tarár átiyar loi tará 10 zon mari, tará ek zon moribo. Añár Ruáingga koum héndilla, añár Ruáinggar koumor loum mazé bagor loum eilla asé hoiyó na. Añár koume yar age no fare de kiyólla héen hoilé mor báiyain, añára beci sifot mazé accílam hétalla. Tóile zettót mazé yar tará nize bar training dibo, añára gine tará maribo de yían tará zane. Tóile yar tará gorér de ki? Tarár gorá bad de ki? Ó bazi ól, ítara training dedde no. Lizai, ó faáror bútore lizai, miçi kurái diyé de. Mat banadde, larár moidan banadde, e training dibolla zaga banadde, mani eçé miçi kurái diyé de. Miçi kurér, baade zaga mat banar, duñra forer, dinor mazé hottó bát der, faní no der, sórattú faní hár. Ó mor báiyain, héçe zattú aró nizor jan basabólla, nizor hók tonzim asé de héçe goló na. Moille cóhid óiba, zinta táile dec azad goríba. Acá gorí de mor báiyain, onorá buzí faijjó bóli. Hás gorí añár video gán eddúr ma fúra dilam. Video fúra foijjonto sai de Allah bóli, dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.